Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Pour konmanse, parey labitid, nou vwar bann gran tit. Propriyeter ek operater pti bato i rod leklersisman e partaz konsern lo nouvo regilasyon ki Lotorite Sekirite Maritim pe propoze pour ogmant sekirite bato dan lanmer Sesel. Labank Absa i vin premye lenstitisyon finansyel dan pei pour adopte en lanmar, sa i lanmar Pti Barbarons. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman in sinyen en lagreman avek Komite Watershed Baie Lazare ki a ede dan zesyon lanmar dan sa rezyon pour lannen 2022 a 2026. E nou vwar bann detay aprezan. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, in adres plizyer kestyon e konsern lo revizyon ki pe ganny propoze dan lalwa ki konsern kontrol bato ek idantifikasyon bann pti bato ki fer aktivite dan lanmer Sesel. Bann operater ek propriyeter pti bato dan rezyon santral ti premye pour asiste en seri rankont ki SMSA ansanm avek Minister Transpor ek bann lasosyasyon ek bann lakonpannyen lasirans pe fer pour konsilte e enform dimoun lo diferan provizyon dan sa de regilasyon. Enn sa regilasyon i Seychelles Maritime Authority Control of Vessel Regulation e lot i Seychelles Maritime Safety Authority Identification of Small Vessels Regulation. Sa rankont ti fer yer dan Auditorium Docklands. Sa seri rankont konsiltatif rezyonal ki Lotorite Sekirite Maritim in konmans fer yer, i dezyenm lesey par SMSA pour anmenn revizyon dan lalwa ki kontrol bato e pour idantifye pti bato ki son bi se pour ogmant sekirite bann bato dan lanmer Sesel. What we are trying to do is to look at the concerns of the industry and to see whether they can have a place in the legislation as repealed. Pour fer rapel, son premye lesey pour reviz lalwa Control of Aircraft Act e lalwa Beach Control Act, ki toulede i date dan bann lannen 1970, ti an Fevriye sa lannen, kan ki de regilasyon, Seychelles Maritime Safety Authority Control of Vessels Regulation ek Seychelles Maritime Safety Authority Identification of Small Vessels Regulation, ti vin an fors. Me zot ti vitman ganny retire an Mars, akoz ki bann propriyeter e operater pti bato ti reazir kont sa de regilasyon akoz zot dir ki zot pa'n ganny konsilte. Zot pli gro konsern ti apropo lentrodiksyon peyman lasirans pour bato ki mezir mwens ki 10 met longer, ki bann lakonpannyen lasirans pa ti ankor desid lo en formil peyman. Sa fwa si, kot premye rankont konsiltatif pour rezyon santral, ti annan en propozisyon peyman lasirans ki bann lakonpannyen ti'n tonm dakor lo la. Nou annan ki nou apel en third party liability only, e sa i annan en limit of liability of 300 000 roupi. Any one accident, nou pe dir in aggregate. Ki nou le mean by in aggregate, savedir si ou annan lasirans pour en an, ou kapab fer trwa, kat aksidan ou dan en an, me selman ou aggregate pandan sa 12 mwan i pour 300 000 roupi. E sa i pour subject to en premium of 1500 roupi exclude VAT, e ler ou met VAT lo la i tonm 1740. So, premium i 1500 roupi pour en an. Mon krwar i very fair, i pa en keksoz egzorbitan. Tou dimoun ki annan en bato, at least i konnen i annan en kouvertir ki pe sofgarde dan bann sitiasyon ki mon'n dir avan. Me selman, dan tou domenn lasirans, nou annan ki nou apel excess. Excess 5000 roupi. Selwyn Lebon ti parmi sa ventenn dimoun ki ti asiste sa rankont. Ti en bon linisyativ pour konmans sa bann meeting e nou'n ganny loportinite pour met devan nou bann konsern e bann pwen ki nou konman bann operator, bann owner, bann pleasure craft, nou santi ki nou'n kapab pas li ozordi. Msye Lebon i dir ki i espere ki zot bann kontribisyon i ganny pran an kont e ki zot ganny sans revwar sa dokiman final avan ki i vin an fors. Par egzanp, sa morso ki dir bann bato anba 6 met napa drwa al pli lwen ki 2 mil notik. Sa i pa lozik dan li menm, kan nou konnen bann peser, zot bato i mwens ki 6 met, e zot menm zot ki al pli lwen pour zot ganny zot lavi. So, bann pwen koumsa ki valab, ki'n fer resorti dan bann meeting apremidi, i ganny incorporate e nou repas lo sa draft letan in fini fer, e nou al delavan. E lo sa propozisyon pour lasirans ki avan pa ti kler, e la, ki ou panse lo la? Mon krwar i annan lespas pour ankor negosyasyon lo la. Par egzanp, avek bann lasirans, nou konman bann owner, nou pa'n ganny sans zwenn lasirans pour koz avek zot. Zis nou'n vwar sa de opsyon ganny mete devan nou ozordi. Par egzanp, eski zot in pran kont valer sa bann bato, akoz i annan diferan valer. Sa ki 6 met i annan en valer, sa ki 9 met i annan en valer, me sa ki zot in propoze, zot pa'n met devan nou bann kalkil ki zot in fer pour ariv lo sa de sif, liability 300 000. I bezwen en pe plis leklersisman lo la. Nou'n apresye ki zot in demann bokou kestyon lo lasirans akoz sa ti en pwen konfizyon. E osi, nou'n osi apresye osi ki zot in pran letan pour zot aksepte sa lalwa, pour zot ganny konpran li ki mannyer pou marse. E nou vreman apresye bann kestyon ki zot in demande. E so, ki pou arive la, legal team ki ti la ozordi, from SMSA, pou pran sa bann komanter, i pou pran tou, i pou compile, apre nou pou fer li antre dan sa lalwa li menm li, ki tou sa ki zot in met devan ozordi konman bann pwen pertinan pou ganny enkorpore dan lalwa. Minis Anthony Derjacques i dir ki zot satisfe ki mannyer sa premye rankont in deroule. Mon happy akoz en bon pe bann owners bann bato ek hire craft in attend, nou'n ganny apepre 25 a 30 zot. E sa i en ankourazman pour nou kontinyen dan nou prosen senk ankor meeting ki nou pou fer. Par egzanp, dan 2 semenn, nou pou Bel Ombre. E mon hope ki tou bann peser ek bann small hire craft owners, bann bato 10 met ek par anba, zot vini. Lanmar lo lakot Pti Barbarons i ekspekte ganny bokou plis latansyon la ki Labank ABSA Sesel in adopte li. Se Minis ki responsab pour lanvironnman, Msye Flavien Joubert, ek Direkter Egzekitif sa labank, Msye Nassim Mahmoud, ki ti siny sa lagreman, sa ti fer yer kot sa lanmar menm i premye lanmar ki Labank ABSA i adopte dan kad son proze lo delo. Minis Flavien Joubert, Direkter Egzekitif Labank ABSA Sesel, Msye Nazim Mahmoud, ler zot ti pe siny lagreman pour ladopsyon sa lanmar lo lakot Barbarons, ki lo kote labe Anse Boileau. Sa ti dan prezans travayer sa labank, travayer Departman Lanvironnman, bann zanfan ki dan klib Eco School lekol primer e segonder Anse Boileau, parmi lezot envite. Minis Joubert in dekrir sa ladopsyon konman enn tre remarkab de lapar sekter prive, en linisyativ ki dir i anrisi langazman gouvernman pour bann partenarya piblik-prive. Seychelles has embarked on an ambitious yet determined journey in achieving 100% protection of mangroves by 2030, and we are on the right track in achieving this target with more than 87% of mangroves covered under protection status already. The signing of this MOU with the Absa Bank marks another milestone for the ministry in its quest to encourage private businesses to help the community in protecting their livelihoods through conservation management of wetlands around the country. It is with profound gratitude that the ministry congratulates Absa Seychelles on being the first ever financial institution to join the adoption of wetlands. This ambitious initiative by the Absa Seychelles fits well with the theme declared by Ramsar this year, which is "It's time for wetlands restoration." Minis in osi demann kominote Pti Barbarons pour akey sa linisyativ Absa Sesel. Pour nou bann zenn ek nou bann etidyan ki la ozordi bomaten, nou kontan ki zot pe join nou e nou kontan ki zot pe angaz zot dan sa bann kalite aktivite, akoz sa ki nou pe fer se pour lavenir Sesel e lavenir lemonn demen. Mon krwar i enportan ki zot profite, zot edik zot lekor en pe. Nou annan bann lorganizasyon ki la ozordi, parey Nature Seychelles la akote nou, ki ede ansanm avek minister pour nou edik bann zenn lo valer sa bann kalite ekosistenm e valer sa bann aksyon ki nou bezwen pran. Direkter Egzekitif Labank Absa, Msye Mahmoud, in dir i en gran lafyerte pour zot fer sa ladopsyon. One planted sapling today is going to benefit the environment for many, many years to come. Absa is immensely proud and deeply humbled to have been given this opportunity, and we hope to partner with yourself for the next many years. We have been in Seychelles for the last 60 years. We consider ourselves to be the part of the social fabric of the Seychellois community, and we wish to be here for the next many, many years and to ensure that we continue this partnership. Minis Joubert e Msye Mahmood, akonpannyen par bann zanfan, ti answit devwal plak komemoratif pour ladopsyon sa lanmar. Sa lanmar ki ase gran e divize an kat brans, kot kat lespes mangliye i propaze. Sa i mangliye blan, mangliye rouz, mangliye ponm e mangliye fler. E enn bann aktivite prensipal pour sa aktivite ladopsyon ti rebwazman sa lanmar, kot anviron 300 nouvo pti pye mangliye in ganny azoute parmi mangliye lat, en nouvo lespes dan sa lanmar. Sa i fer ki lanmar Petit Barbaron i aprezan annan en total senk dan sa set lespes mangliye ki trouve isi Sesel. I bann linisyativ ki ABSA i pe partisip ladan, e sa i premye ki nou pe fer dan ESG, Environmental Sustainable Goal. E lanmar i vreman enportan dan nou lavi toulezour, e i annan kominote peser, i annan lekol. Alor nou'n vwar pour dir konman en lorganizasyon, nou carbon footprint i vreman enportan. Si i annan plante pour vin plante ankor, si i annan pour vin konte, pour nou vin konte, answa si pour ranplas bann ki'n mor. So nou pou tou ganny gide atraver expert ki annan dan Minister Lanvironnman. Zot annan lide adopte bann lezot lanmar osi, oubyen lezot lekosistenm? Nou'n deside, ABSA pour adopte delo. Sa nou tenm ki nou deside pour al avek an term sa ESG. So nou pou annan lezot proze ki pou tous delo. I fer dezyenm fwa ki sa lanmar i ganny adopte. Premye fwa ti anba en proze Fon Global pour Lanvironnman, GEF, e Progranm Devlopman Nasyon Zini, UNDP, an partenarya avek Minister Lanvironnman e lezot partener. Sa enn ladopsyon ti pandan 5 an, ant 2013 a 2018. Nou minister i pou kontinyen travay avek Absa Bank Seychelles, nou pou kontinyen antre dan bann diferan lakor avek li. Anba zot Environment Sustainable Plan, nou pou revwar lezot posibilite pour fund lezot proze anba lezot departman, ki Departman Lagrikiltir, e la nou ava vwar lafason ki zot kapab ed nou avek finansman. Me selman la ozordi i en testimony, nou vreman apresye lakantite dimoun ki'n vini kot Absa Bank, i demontre sa devouman ki zot annan pour ed nou dan nou lobzektif pour konbat sanzman klima. Apard plante, serten partisipan ti osi vizit sa lanmar ki ase atiran, oubyen retir serten salte ki ti'n akimile ladan. Touzour relye avek size lanmar, Minister Lagrikiltir, Lanvironnman ek Sanzman Klima in siny en lagreman avek Komite Watershed Baie Lazare. Sa i pour lenplimantasyon plan zesyon lanmar dan sa rezyon pour lannen 2022 a 2026. Ti osi annan prezantasyon sertifika avek plizyer reprezantan Komite Watershed, bann lorganizasyon ki lye avek proteksyon lanmar e lezot. Sa sete pour rekonnet travay volonter ki sa bann dimoun pe fer. Mon war li en gran lepa devan pour komite, akoz i kapab ouver plis laport pour bann kolaborasyon avek bann diferan stakeholders, nou ava ganny plis dimoun ki pou vin ed nou dan nou bann netwayaz, nou bann aktivite ki nou fer tou le mwan. E osi i ava ed nou enplimant nou bann plan pour lefitir. Nou annan bokou, bokou plan pour dan sours, pli gro wetland ki konmela tou dimoun pe vizite. Sa i en faz entermedyer kot nou'n arive konplet en bout sa proze ki ti annan pour bi angaz bann group dan kominote e form sa bann komite ki nou apel bann komite watershed. E nou krwar in ganny fer avek sikse. Nou'n ganny plizyer komite ki'n ganny forme. Nou annan bann manm ki'n reste avek sa bann komite pour long letan. E nou pe espere ki zot kontinyen fer bann aktivite toultan. Me anmenmtan nou bezwen osi asire ki bann sours sipor i kontinyen annan. E se sa rol ki gouvernman i bezwen zwe, asire ki i annan kontinyasyon dan zot aktivite e donn zot sa backup dan lefitir. Pandan sa seremoni, ti osi annan prezantasyon sertifika avek detrwa reprezantan Komite Watershed, bann lorganizasyon ki lye avek proteksyon lanmar e lezot, apre ki zot in konplet en sesyon pour elev zot nivo e konesans. Se proze Ridge to Reef ki'n fasilit sa sesyon. Konman konsiltan, en part-time consultant lo proze Ridge to Reef, mon travay bokou avek bann kominote, avek bann group zenn e bann madanm. E nou, sa ki nou anvi, bi se ki letan proze i fini, sa bann travay ki nou pe fer, i pa zis fini avek proze, letan proze i fini. Nou anvi annan en kontinite. E pli bon fason pour ou kapab ganny sa kontinite, se par involve community. E ki mannyer ou pou fer sa, se empower zot. Pour nou sa bann training i ekip nou bann watershed committees, nou bann group madanm, bann NGOs, i donn zot sa skills. Parey ou'n vwar sa kat diferan training ki nou'n fer, i liaise avek kanmarad, communication, running an NGO, project writing e project management, i bann skill ki ed zot kapab al deor, al lobby pour zot cause, ganny sipor, ganny finans, ki mannyer zot pou ekrir proze pour zot ganny larzan, ki mannyer zot pou zer sa bann proze. Menm si nou konman Reach to Reef proze i fini, me zot kapab pe debout lo zot menm e kontinyelman sa travay ki zot pe fer. Nou pe ankouraz bann lekip kominoter, bann NGOs, bann community-based organizations pour zot form parti sa zefor e atraver bann formasyon ki ganny donnen ozordi, pour zot ogmant zot abilite pour zot vreman akse sa bann resours e fer en sanzman dan zot kominote. Sa bann sertifika i konfirmen ki sa bann dimoun i ozordi annan kapasite pour zot devlop zot prop lorganizasyon e pour zot enplimant bann aktivite. E nou annan bann fasilitater osi ki'n vin avek nou, ki'n travay akote zot. E nou krwar ki apre sa, zot a kapab zot menm pran an men zot bann rezyon, zot bann kominote, e met sa lanvironnman an ord parey nou merit war. Sa seremoni ti fer kot Klib 55 STC. Nou reste dan domenn lanvironnman pour nou prosen size. Bann viziter ki al vizit Sant Biodiversite Barbarons i aprezan annan en nouvo landrwa kot zot kapab ganny diferan rafresisman e osi bann pti manzay. Sa i la ki Lotorite Park Maren ek Zarden Sesel in ofisyelman ouver en nouvo kafe kot sa sant. Sa i Kafe Bwa Sitron. Sete Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ek Sef Egzekitif Lotorite Park e Zarden Sesel, Alain Cedras, ki ti ofisyelman ouver Kafe Bwa Sitron. Kafe Bwa Sitron i sa nouvo striktir ki Lotorite Park e Zarden in azout kot zot Sant Biodiversite Barbarons. Sef Egzekitif Lotorite Park e Zarden Sesel, Alain Cedras, i dir ki i neseser ki zot kontinyen met bann servis parey pour zot bann viziter. Sa i dezyenm kafe ki Lotorite Park e Zarden i ouver, premye, Wildflower, i baze Zarden Botanik. Nou filozofi se met bann keksoz tradisyonnel. Nou pou annan bann diferan dite tradisyonnel ki nou pou vann e ki ganny fer par nou bann staff. Nou pou osi ofer bann keksoz normal ki letan ou antre dan en kafe, ou pou ganny son kafe normal, dite, limonad, juice, delo, e bann pti keksoz lokal, par egzanp, chips, diferan varyete, nouga, tou bann keksoz lokal, akoz se sa ki nou pe fer pour nou atrakte en pti pe viziter isi kot sa sant, e an menm tan donn en ver diversifyon, letan en viziter in fini vizite sa kafe, i pou prensipalman run par nou bann staff. Nou'n vwar pour dir i preferab nou run sa enn isi, Sant Biodiversite, nou menm, konpare avek sa enn kot Zarden Botanik ki pe ganny run par en antite prive ki nou pe fer en partenarya avek zot. De son kote, Minis Joubert i dir ki sa pou anmenn plis benefis pour SPGA. Avek sa adisyon, i pou ed sa sant li menm finansyerman, me i pou osi donn en nouvo lelan bann zefor ki pe ganny fer nasyonalman pour ki dimoun i realiz potansyel nou bann leritaz biodiversite Sesel. En fason ki nou a ganny plis lentere pour nou aktyelman prezerv sa bann keksoz ki nou annan. Lotorite Park e Zarden i annan lezot plan pour kontinyen zener reveni a lavenir. Pour sa lannen, nou pou annan en Orchid House ki nou pou ouver pli tar Desanm, kot nou pou met tou bann orkid lokal Sesel. Nou annan en pe plis ki 25 ki ganny trouve Sesel. I annan apepre en dizenn ki andemik, zis pour Sesel. Nou pou fer sa e pou mars lo sistenm soler dan en greenhouse. E nou'n fini fer tou arive, nou lekipman i dan pei. Nou pe fer leneseser pour nou kapab mont sa batiman. E sa en lot latraksyon ki nou pou envit zot pour zot kapab montre pour dir ki nou pou annan pour fer isi kot Sant Biodiversite. I annan plizyer kafe lo lezot sit, par egzanp lo Curieuse e lo Praslin, kot nou osi annan bann sit Park Nasyonal ek Marine Park ek lezot servis ki nou pe ofer. E sa ki pou kapab permet nou soutenir nou konman en antite. Pandan seremoni louvertir, bann etidyan lekol primer Grand Anse ti osi la pe met sa lanbyans. E nou kontinyen aprezan, nou repran bann lezot size dan nou bilten. Bokou fanmir in zwenn ansanm kot Paradis des Enfants pour en Family Fun Day. Sa sete pour selebre Lazournen Mondyal Paran ki ti le 23 Zilyet. Mersi pour bann paran ki tonbe leve pour bann zanfan, nou annan lespwar, lasirans sosyete pli ere. Sa en sanson apele Onor Paran par artis Valda ki ti demar sa aktivite. Parmi bann lorganizasyon prezan, ti Zenn Caritas Victoria, Lasosyasyon Papa, Lafors Defans ek Lapolis. Sa levennman ozordi ki Parents Fun Day, i kontinyasyon Zournen Mondyal pour bann paran. E sa zour nou ti fer en gran lanmes Katedral Immaculée Conception. Apre, sa se son kote spirityel. Aprezan, nou ti oule osi son kote lwazir. E nou ti deside pour dir le 6, nou a fer en Parents Fun Day lo sa Paradis des Enfants, ki i en landrwa kot nou ti a kontan bokou plis paran i frekante toulezour, e sirtou dan wikenn. Madanm Elisabeth i dir ki zot in osi envit Lafors Defans e Lapolis pour sansibiliz bann paran lo lenportans ankouraz bann zanfan pour konpran pli byen ki pase dan lapolis e posibilite karyer dan sa de landrwa. Ki pase dan lapolis? Akoz souvandfwa nou tann dir, a, lapolis i bat dimoun, lapolis i atak dimoun, larme i atak dimoun. Me i annan plis keksoz pozitiv ki sa. Atake, whatever. Sa i an rezilta en misyon ki lapolis i ale. Me dan lapolis i annan kantite lezot seksyon kot en zenn ki pe rod en karyer, sirtou letan i pou ariv semenn karyer, i kapab war en loportinite pour li zwenn enn sa bann lafors zonm ek fanm dan liniform. Lo kote lapolis, ti annan de unit, enn ki lekip proteksyon zanfan ek Family Squad. Nou'n vin la avek mon tim akoz i annan bokou keksoz pe arive dan pei. E nou konnen ki sak zanfan i annan en protekter, sa i son gardyen, i son paran. E a lokazyon lafet lafanmir bann paran, nou'n vin la pour ansanm, pour sansibiliz bann dimoun, pour zot realize, sirtou bann marmay, ki paran i zwe en gran rol dan zot fanmir. E tou keksoz zot bezwen fer dan lavi, zot bezwen demann paran. E zofisye lapolis fer zot okouran ki tou aksyon ki ou fer, ozordi ou ganny arete, swa ou annan interview, se rol paran pour la konman en gidans, en sipor dan tou zot traze lavi. Apre nou vin avek bann pti leaflet, posters, ki zot kapab al avek dan lakour, ki kapab remind zot en pti pe ki annan bann landrwa ki zot kapab call, si zot dan danze, swa zot bezwen okenn pti lenformasyon. Pandan lazournen, ti annan lanmizik, manze diferan kalite, diferan keksoz ki pe vann, e osi penn figir par bann zenn Caritas Victoria. We do a lot of things. For example, a few months back, we were at the elderly home at English River, just painting and doing some touch-ups. Here today, we're assisting WASO with their Family Fun Day by doing face painting. So I think our program is here to engage the youth, and we do a lot of things. For example, we help out when there's the children's party for Christmas and nature trails, that sort of stuff. Yeah. I would encourage other youth to join because there's lots of opportunity here. For example, we had three youths who just came back from La Réunion a few days ago to represent Seychelles from Caritas. And it's fun, we're like a family here, you know. Pandan sa aktivite, Lasosyasyon Papa in pran sa loportinite pour ankouraz bann papa pour zwenn zot lorganizasyon. Nou bi se empower bann papa osi, pour vin ansanm, annou fer sa diferans pour nou fanmir osi. Nou pe ankouraz bann papa pour join lasosyasyon, annou ansanm, toultan nou tann manman, manman, be la i nou sans pour nou kapab vini ansanm, annou sey sanze, annou sanz keksoz dan nou kominote, dan nou sosyete, dan nou pei an zeneral. Ti osi annan performans par Charity Choir, ki enkli lakoral Au Cap ek Plaisance. Kot zot in osi pran sa loportinite pour anmas larzan par sant bann sanson ki annan pour fer avek paran. Nou pe travay for the sake of others. E nou bi se ki nou travay ek bann zanfan pour ed zot en pti pe pour devlop zot skill. E osi nou ed bann zanfan pour anmenn bann bon valer dan lasosyete, e osi nou travay pour nou ed en lot ki dan bezwen, en lot zanfan oubyen en lot dimoun dan bezwen. I annan bann sanson ki nou'n fer lo nou album ki annan pour fer avek sa tenm. Alor nou vin partisipe ek sa. E se avek sa reportaz ki nou termin bilten nouvel pour tanto. Mersi bokou pour ou ki'n swiv. Pas en bonn fen sware. Orevwar.